أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، ki Rasoul صلى الله عليه وسلم pe dir nou, ser frer, ser, طلب العلم فريضة على كل مسلم. Pou sers lakonesans, pou konn bann kiksoz ki ena relasion avek mo din, li obligatwar lor sak mizilman, ki li swa enn misie oubien enn madam. Sa obligasion la, li pa'nn vinn kom enn demann pou enn kiksoz ki kapav profit dimoun la. Me li finn servi lemo farida, fard, faraz, vedir dimoun la oblize fer sa. Si li pe trouve, li pe bizin amenn li dan lemo ki Rasoul صلى الله عليه وسلم finn dir, al-Muslim. Lakonesans, ser frer, ser, an premie, nou kapav amenn li an de, swa enn konesans ki mujmal, vedir li an gro, ek deziem li mufassal, li dan ledetay. Pa nou tou ki pou et kestione lor bann konesans dan lamwinn detay. Non. Li sifi par lord Allah, mo'nn aprann ki demin si mo ena enn tigit larzan, kan mo kit li, ena enn lalwa ki fer leritaz. Mo'nn resi aprann, alhamdulillah, dan leritaz, komie pou gagne, et cetera. Mo pa rant dan detay. Li sifi mo konn sa de baz. Parey koumsamem, li sifi ki mo'nn kone kan mo pe gard roza, ena bann kiksoz ki kas roza de baz, mo'nn aprann li, parski mo pe fer sa ibada la. Parey kouma kan mo pe fer namaz. Ki bann kiksoz ki anil mo namaz, ki kas mo namaz. Dan ledetay, eski to kapav fer namaz lor enn moket ki ena enn dekorasion lor la, ena enn parfin, sa dan bann detay sa. Sa la pa poz ou kestion lor la. Me omwin mo'nn kone kan mo pe debout, mo pe fer namaz, ki kiksoz ki kapav kas mo namaz. Sa se de kalite ki nou kapav diviz lakonesans, enn ki nou tou oblize konn li. Deziem, se bann detay ki zis sertin, sertin parmi. Enn lot fason ki nou amenn lakonesans, ser frer, ser, se enn konesans bid darura. Ki vedir darura? Darra vedir kout ke kout. Si ou form parti dan umma Muhammad صلى الله عليه وسلم, ou oblize konn sa. Ou oblize konn sa. Tou leres kiksoz vinn segonder aster. Pa tou konesans ki koumsa. Me ena bann konesans ki vini, enn dimoun li pa kapav dir ou li konn Lislam, li konn iman, me selman letan ou dir li, be pilie iman, li dir ou ena kat. Be lot de la ki'nn arive? Zame mo'nn tande, be kouma to viv? Enn dimoun li pa kapav koz Lislam avek ou, kan ou demann li pilie Lislam, li dir ou ena trwa. Be lot de la, mo pa ti kone, zame mo'nn tande. Li inakseptab dan din. Parski lefe ki ena dan din Islam bann prinsip, finn met bann lalwa, finn met lindividi, sa ki konsern lindividi limem, li'nn kondane pou konn sa. Li'nn kondane pou kone. Nou pran lexanp, tan ki ou ankor zenes, pena okenn drwa madam, zanfan, lakaz lor ou. Me koman se fait-il, to'nn marye, to pe marye sa semenn la, to pankor konn drwa madam, drwa belmer, drwa lakaz, drwa zanfan? Be kouma to fer sa? Non, enn fwa mo kone ki ler bizin rantre, bizin dir imam wi. Sa, to pe mal konpran alor. Parski la, to pa pe relie sa avek lalwa din. Lalwa din, se lefe ki to pe fer enn etap, to bizin kone aster, to al kondann tomem pou konn ki bann lalwa ki atase ar sa nouvo kiksoz ki to pe al fer la. Ser frer, ser, nou abitie tann sharia, sharia, sharia ki dir lor la. Ki vedir sharia? Ki ete sa, sharia? Sharia, derive di mo shara, ki vedir bann lalwa. Bann lalwa, ki li swa pou lindividi, dan so fami, oubien dan enn bi'a, dan enn kominote. Kan nou pran li koumsa, ash-sharia vedir bann lalwa, nou poz enn kestion, se ki ash-sharia? Kisannla ki met sa bann lalwa la? Se Allah. Se Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ash-sharia. Se li, li finn met bann lalwa par bann ayat Koran ou par Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Apartir de la, tou bann lalwa ki ena dan din, ki li swa bann ayat Koran, ki li swa bann ahadith, oblize ena bann objektif deryer la. Oblize. Se samem ki dan din Islam, nou apel zot bann maqasid sharia. Bann maqasid sharia, se kwa? Se enn ayat Koran kan ou pe lir, kan ena enn lalwa ladan, kone ena enn objektif ki fer dir sa la. Ena enn objektif ki fer dir sa. Enn ayat Koran kan ou pe lir, ena enn interdiksion. Ena enn objektif deryer la alor. Ena enn maksad, ena enn bi ki fer ena interdi sa. E nou, antan ki enn krwayan, nou kone kisannla ki met sa lalwa la? Allah. Donk sa bi la, kisannla ki met sa bi la, sa objektif la, se Allah mem ki met sa alor. Ou lir enn hadith, ou trouv koumanse, li pa permet. Ou trouv li koumanse, se interdi. Kouma ou trouv bann mo parey, ena enn objektif deryer la, wi, non? Oblize ena enn objektif deryer la, se samem ki nou apel maqasid shar'iyya. Maqasid shar'iyya vedir bann objektif ki fer ena bann lalwa din. Ser frer, ser, li retourn lor trwa kalite. Enn, enn maqasid lid daroura, oblize. Kout ke kout, sa mizilman la oblize pran sa kont. Li pa kapav fer sourdorey avek li. Deziem, al-hajiyya. Vedir sa pou ed li, pou li amenn so lavi, pou ed li. Me selman san sa, li pou kapav viv selman. Trwaziem, bann maqasid at-tahsiniya ki amelior so lavi. Nou pran lor deziem, trwaziem, parski azordi nou khoutba pou retourn lor premie la mem, inshallah. Se kwa enn maqasid, enn objektif shar'iyya, bann lalwa din, at-tahsiniya, pou amelior ou lavi? Vedir san sa, ou pou gagn difikilte dan lavi, me selman ou pou kontign viv ou. Enn exanp, si pena kouran lakaz, nou gagn difikilte, wi, non? Me selman eski mo mor? Non, mo kapav servi labouzi. Si pena delo lakaz, eski mo mor? Non, mo pou gagn boukou difikilte. Me selman si kamion vini, mo kapav al pran. Sa se bann kiksoz ki vinn kom tahsin. Li amelior mo sitiasion, li ed mwa ki mo bien bizin. San sa, mo pou gagn boukou difikilte. Me selman mo pa mor. Me selman mo pa mor. Ena an premie ki vini, ser frer, ser, se sa ki nou apel maqasid shar'iyya lid daroura. San sa, sa dimoun la inn fini lor later li. San sa, sa dimoun la inn fini lor later. Se pou sa ki bann savan zot dir, أن الأحكام كلها شرعت لهذه المقاصد. Li dir tou lalwa Allah ki ena dan Koran, dan bann hadith, inn vini pou sa trwa obzektif la. Sa ki avek nou azordi, ser frer, ser, se maqasid shar'iyya ad-daruriyya. Sa ki nou tou, sakenn parmi nou, individielman, nou oblize fer kout ke kout pou protez sa sink kiksoz la. Kout ke kout. De la, nou fini kone ena konbien? Ena sink. Enn mizilman, enn krwayan, li pa kapav ignoran de sa sink kiksoz la. Parski tou lalwa din inn vini, li dan ki seksion? Li darura, extrememan inportan. Answit, gagn sa sink la. Answit, to gagn deziem, tahsin, pou amelior to lavi. To gagn haja, ki pou amenn to lavi enn ti. Answit, trwaziem, to gagn li tahsin, vedir ki pou vinn kom bann anbelisman. Lor sa sink la, ser frer, ser, kouma bann savan amenn li, zot dir, ما لا بد منه في قيام مصالح الدين والدنيا. Ki san li, to pa pou kapav viv, ki pou swa pou to dounia oubien pou to axirat, to pa pou kapav viv. San sa sink la. San sa sink la, bann savan dir, ما لا بد منه, to oblize ena li dan twa. Ki sa sink la, ser frer, ser? Enn, حفظ الدين. Antan ki enn mizilman, nou oblize protez nou din. Deziem, حفظ النفس. Nou oblize protez lindividi. Trwaziem, حفظ العقل. Nou oblize protez nou lintelizans. Katriem, حفظ النسل. Nou oblize protez nou bann zanfan, nou bann tizanfan, nou bann paran, nou lafami. Ek sinkiem, حفظ المال. Nou oblize protez nou kas. Tou lalwa din Allah ki'nn desann dan Koran, dan hadith, ser frer, ser, inn vini pou protez sa sink kiksoz la. Pa aprann nanye par ker. Zis konpran li, ki li swa par ordone sertenn aksion pou protez sa sink la, oubien par anpese pou protez sa sink kiksoz la. Or donk de la, كل ما يتضمن حفظ هذه الأصول الخمسة فهو مصلحة. Bann savan dir nou, tou kiksoz ki vini pou protez sa sink la, se enn bon aksion. E zot kontign, zot dir, كل ما يفوت هذه الأصول الخمسة فهو مفسدة. E tou kiksoz ki arive fer nou perdi enn ant sa sink la, li enn mafsada, li pe amenn nou ditour. Enn fasad, enn dezord. Imam Shatibi, رحمه الله, li dir, اتفقت الأمة بل سائر الملل على أن الشريعة وضعت للمحافظة على هذه الضرورات الخمسة. Li dir ki tou bann savan ki finn vini dan oumma Muhammad صلى الله عليه وسلم, mem dan ninport ki lepok, zot tou inn dakor ki tou lalwa din ki'nn vini, inn vinn pou protez sa sink kiksoz la. Ser frer, ser, premie ladan, se حفظ الدين. Kifer dir nou oblize fer sink namaz? Kifer sa? Kifer dir nou fer sink namaz? Zis pou nou dir to enn mousalli? Non. Si dan to leker ti ena vreman لا إله إلا الله, pou to montre ki to ena dan to leker, atraver kwa to met sa? Lor to loto to ekrir li? Atraver kwa to met sa? Lor to lakaz to... Non, manti sa. Se ki to fer to sink namaz. Si demin to pe res dan enn plas ki dir laport masjid bizin ferme, ki vinn obligatwar lor nou? Hijra. Nou oblize kite. Nou oblize kite. La li vini aster. Nou oblize protez sa din la. Ariv sa ki ariv, ser frer, pena nanye ki pou kapav pas avan din Allah. Kifer dan din Islam, inn montre nou res lwin ar bann inovasion, bann bida. Dir sa se bida, mo pa kapav fer li. Parski mo oblize protez lotantisite sa din la, wi non? Mo oblize protez lotantisite sa din la. Pa vinn par pasion sa, sa ki mo pe dir ou la pena dan din sa. Pa par mwa ki mo dir ou sa. Parski mo bizin protez sa din la. Li enn devwar lor sakenn parmi nou. De la ki ou trouv, mo dire parfwa, letan ou trouv bay la vinn avek ou, dir ou koumsa, ena enn ti katam la, ou kone. Mo dire koumadir li pa kone ki bizin fer aster. Kifer? Parski li kone sa pena dan din la li. Li kone li, li bizin zis sa viza la avek ou pou li al manz sa briani la. Mo pa pou kapav dir zot pena dardinn sa. Me ki to fer? Parski premie obzektif ki to enn mizilman, to ti bizin pe protez kwa? Protez mo din. Ariv sa ki ariv, mo din vinn avan. Pa zis kan dir pa pou donn azan, aster to desann. Be ma fajr pa pou twa zour la. Pa zis sa. Dan tou nou lavi, nou travay, nou travay. Kan ou trouv sa mizilman la rant dan labank pe sign enn loan, eski li pe protez so din? Parski lalwa din inn dir li sa haram, wi non? Sa haram, be kouma to kapav pe pran loan? Li pa pe protez so din. Imazinn nou labank kouma to labank, par lord Allah, pena enn mizilman ki pran loan. Bann la pou santi ena kiksoz ladan, wi non? Zot dir, e, to get sa, pena okenn mizilman ki pran loan. Pa zis kot nou sa, partou koumsa. Bann la fini konpran sa din inn interdi sa, wi non? Sa din inn interdi sa. Sa se premie, ser frer, ser, parmi bann obzektif ki sa din la finn vini. Deziem parmi bann obzektif, ser frer, se nafs, lindividi. Ou get sa din la, ou get la, la, aktielman la. Ou leve gramatin, ou tann dir enn zanfan inn touy so mama. Ou pe konpran ki'nn arive la? Sa ki'nn sarye li dan vant la, li, li sarye dan valiz li. Ou ankor pe trouv sa enn zanfan la? Ki leker li ena? Li'nn fini touy mem la. Aster li met pies par pies. Be kan to pe trap li, to pe met dan valiz la, to pe santi to mama sa? Frer, inn ariv sa nivo la, kot sa? Parski si mo kil avan, ti ena enn ti touy so papa li. Si mo kil avan, ena enn ti touy so madam li. Si ti kil avan, letan nou kile, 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 nou gagn lalis devan nou, wi non? Nou gagn lalis devan nou. Be kouma pou anpes sa? Ou kone kouma pou anpes sa? Nou fer enn konferans. Nou pou koz lor kriminalite. David, bay, laglas. Laglas. Parski si to pankor konpran ki lalwa din ki'nn vinn depi lor setiem siel, inn dir parmi bann obzektif se hifdhun nafs, mem to enn non-mizilman, to viv parmi nou, nou pou protez twa. Kikenn tap twa, nou pou pran enn sanksion avek li. Kikenn touy twa, pou bizin touy li, parski din, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa lakum fil qisasi hayatun ya ulil albab." Dan touy enn dimoun, apre avwar ki li'nn touy enn lot, ena lavi ladan. An dan touy enn dimoun ena lavi, wi. Kan enn kikenn inn fer enn krim, ou poz li lor Square Kadhafi, tou dimoun ki pe pase trouv pe touye. Sot so likou. Avan to al fer enn krim, ki to fer aster twa? Komie ti kapav fini bare koumsa? Kifer? Parski lalwa din Allah, Allah subhanahu wa ta'ala kifer dir nou, "Wa la taqtulu anfusakum." Pa touy zot mem. Parski sa din la inn vini pou protez twa, o lindividi. Din la pa'nn vini, on dirait, hein, inn zis dir twa pa zwe lekours, inn zis dir twa, non, inn vinn pou protez twa mem. Kifer dan lalwa din, ser frer, ser, malgre ki ena komie lalis haram pou manze, Allah subhanahu wa ta'ala ki dir nou dan de trwa plas dan Koran, "Faman idturra ghayra baghin wala adin, fala ithma alayh." Me selman si inn arive to dan enn difikilte, to rou pe ale, to lavi pe ale, ena zis sa manze haram la. Si to manze, pena pese pou twa. Parski to'nn sov kisannla? To'nn sov to nafs. To bizin sov lindividi. Ibn Taymiyyah rahimahullah, li dir, lor sa ayat la, li dir ki manz bann kiksoz ki Allah finn fer haram, vedir bann mayta wa dam, li dir se haram sa. Li dir, me selman si to lavi an danze, to oblize manz li. Li pa dir halal li, hein? Li dir to oblize manz li parski to bizin sov to mem, wi non? Sa lalwa din, frer. Kifer lalwa din inn dir sa mama ki an vwa de fami la, si to pa kapav pa gard roza, gard li apre aster? Kifer inn dir li sa? Li pe protez kisannla? Li'nn anvi manze enn zourne, kifer inn dir sa mama ki pe alet so zanfan la, pa manze? Pa gard roza twa, parski ena enn kikenn ki pe depann lor twa la. Si sa zanfan la gagn kiksoz, to pou responsab devan Allah. Kifer? Parski lalwa din inn vinn pou protez kisannla? Pou protez lindividi. Parey koumsa mem, ser frer, nou get nou koumsa, sa zanfan ki nou apel nou zanfan la. Nou, nou get li sinp nou. Be, mo'nn aste so bwat dile, S26, mo'nn fini pran so. Reget bien ki nou pe fer. Nou pe aste manze, bwar pou sa zanfan la, wi non? Kifer? Parski nou bizin protez sa zanfan la, wi non? Sa larzan kot li pou al rod manze li? Tousala form parti dan hifdhun nafs. Sa depans ki ou pe depanse lor ou zanfan depi tipti la, ou'nn fini fer enn maksad, enn obzektif de lalwa din, san mem ki mo'nn realize. Trwaziem, ser frer, se hifzul aql, pou protez nou lintelizans. Ou kone sa, sa lintelizans la, se diferans ki ena ant nou ek tou bann lezot kreatir. Zanimo, li koze, li. Li trouve, li. Li sarye. Kone, mo pran enn sak, mo kapav pran 10 kilo. Ou get enn fourmi, se zanimo pli solid ki ena sa. 27 fwa so pwa li kapav sarye, li. Ou kapav sarye 27 fwa ou pwa ou? 27 fwa ou pwa ou kapav sarye, fourmi kapav fer pou li, li. Sa pou montre nou ki bannla ena bann kiksoz parey. Me selman lintelizans, Allah inn donn kisannla? Inn donn zis nou insan. Kifer? أفلا تتدبرون؟ To pa reflesi? أفلا تعقلون؟ To pa reflesi, to pa medite? Komie ayat ena koumsa? Kifer Allah subhanahu wa ta'ala adres avek nou par sa? Kan Allah subhanahu wa ta'ala pe koz lor bann ki pans li, lor bann ki mazinn li. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. Bann ki reflesi lor kreasion lesiel, later, lor lanwit, lizour, ena bann sign pou bann ki bann dwe dintelizans. Bann ulil albab, se ki bann? Be sa lespri la, Allah subhanahu wa ta'ala kifer? Li desann bann lalwa. Selwi ki konsom labwason alkolik, fwet li. Si li droge, si li pe bwar so Subutex, si li pe bwar so sintetik, pou bizin fwet li. Parski bizin arete sa. Parski to enn krwayan, to enn individi, bizin protez to lespri. Sa lespri la inn fer diferans ant twa ek bann lezot kreatir. Tou lalwa din ki'nn vini pou protez nou lintelizans, frer. Letan ou trouv enn kikenn dir ou non, enn ti boutey, enn ti grog sa. Non, lalwa din pa pou les twa pran mem enn ti grog. Parski bizin protez to lespri, wi, non? Get kouma inn fini inplimant tou. Pa vinn dir zis enn ti grog, pa permet parski li fer to lespri ale. Kout, non, ou kone letan li kapav bwar, pena tan. Sa ki boukou fer haram, so tigit mem haram. Enn pwin se tou. Pou protez ki ete? Pou protez to lespri. Kifer Rasoul sallallahu alayhi wa sallam montre nou dan din, enn mujtahid, enn kikenn ki inn servi so lespri pou donn enn lalwa din. Si li'nn bien done, li gagn de rekonpans. Si li'nn mal done, li gagn rekonpans. Li pa gagn pese. Li pa gagn pese, parski sa lintelizans la, se diferans ki vini ant nou ek bann lezot kreatir. Lalwa din inn vini pou protez nou lintelizans, frer. Parey koumsa mem, pena enn ayat Koran, enn hadis, ser frer, ser, exsepte inn vini parmi ladan pou protez nou lien parante, protez noumem dan enn sosiete, sa ki nou apel lafami. Kan nou trouv lalwa din pe dir nou, selwi ki kas lien parante, li pa gagn parfin Jannah, mem ki parfin Jannah gagn li lor 100 banane vwayaz. Kifer inn dir sa? Pou fer mwa res bien ar li? Non, parski tou lalwa din inn vinn koumsa. Kifer Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, kan to ena enn tifi e to finn gagn enn demann depi enn kikenn ki ena din ek ena bon karakter, marye li, sinon pou ena dezord lor later. Kifer? Kifer Allah inn dir nou, يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. O bann ki ena iman, sov zot mem ek sov zot lafami kont dife lanfer. Kifer pa'nn dir nou sov Plaine Verte? Kifer pa'nn dir nou sov Bastille la konpletman? Non, to lafami. Parski to lafami to pou et kestione. كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. Zot tou enn berze, zot tou pou et kestione lor sa berze, lor sa bann mouton ki zot ena la. Sa lalwa din la inn vini pou nou protez sa, frer. Fodre enn de bann kiksoz ki nou resi realize, ki pena lalwa din exsepte ki'nn vini, ki'nn dir nou, par exanp, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir, اجتنبوا السبع الموبقات, res lwin avek sa set destriksion la. E enn ladan li dir, قذف المحصنات المؤمنات. To donn enn tit enn madam ki ena iman, vedir to met enn tas lor li, parmi bann pli gran pese. Kifer? Parski li enn fami sa, li enn fi d'enn personn, li enn madam d'enn personn, li enn ser d'enn personn, to'nn met enn tas lor li. Sa lafami la net pou blame la, kifer lalwa din inn vinn dan sa fason la, pou protez nou, protez nou fami. E parey koumsa mem, ser frer, ser, mokas. Mokas. Lalwa din kifer finn amenn pou koup lame, zis pou trouv dimoun la san lame? Non, parski sa kas la, li haram pou nou depans li dan bann move kiksoz. Sa kas enn mizilman la, li sakre sa, li sakre. Pa lakoz ou dire li bizin kol to lafis, to net pran to kas halal, to donn li. Sa kas la, ser frer, ser, li sakre sa. A ki pwin li sakre? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, kan enn sahaba vinn avek li, li dir, "Ya Rasoulallah, entel inn demann mwa kas." Li dir, "Pa donn li." Li dir, "Ya Rasoulallah, be si li lager ar mwa?" Li dir, "Be lager ar li." Li dir, "Ya Rasoulallah, be si li touy mwa?" Li dir, "To enn shahid." Li dir, "Be si mwa mo touy li?" Li dir, "Be pena nanye. Li vinn dimann mwa kas, mo dir li pena. Me mo dir li pa pou donn twa. Ya Rasoulallah, Parski mo kas sa. Kifer lalwa din, ser frer, ser, dir nou koumsa, apre Jumma la, apre Jumma. Ti kapav dir nou, sakenn pran sipara, asize lir. Parski nou rant dan mood bonn aksion. Non! فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله. Ale, ale al travay. Retourn dan to travay, twa. Al rod faver Allah. Al rod to kas halal, to vini tanto. Kifer lalwa din inn dir nou sa? Parski se parmi bann kiksoz ki sa din la finn vini pou proteze. E parmi bann kiksoz ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam amene, ser frer, ser, parmi bann pli gran pese, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, وإضاعة المال. E enn dimoun li perdi so kas, vedir li fer gaspiyaz avek so kas. Se sink kiksoz ki sak individi ki ena iman, li oblize kone. Se ki sa din la inn vini, ser frer, ser, tou bann lalwa ladan pou protez din Islam, pou protez lindividi, sa nafs la, pou protez nou lintelizans, pou protez nou lespri e pou protez nou lafami. Pena okenn lalwa ki kapav pli bon ki sa. بارك الله لي ولكم في القرآن ونفعني وإياكم من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون. Mo finn dir sa ki zot finn tande. وأستغفر الله لي ولكم. Demann Allah subhanahu wa ta'ala pardon pou mwa e pou zot. ولسائر المؤمنين. E pou tou bann krwayan. فاستغفروه. Demann li pardon. إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وحده. Tou eloz pou Allah subhanahu wa ta'ala tousel. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Lape e benediksion lor selwi ki pena okenn mesaze apre li, amma ba'd. E answit, apre avwar, ser frer, ser, ki sa sink la bizin res devan mwa aster. Mo bizin protez mo din, mo pou protez mo nafs, pa zis mwa, bann ki alantour de mwa, mo protez mo lintelizans, mo protez mo fami, mo protez mo kas. Apartir de la, sa proteksion la, li vinn par fer bann kiksoz ki bizin. Vedir mo kas, mo pa zis gard li lakaz, kouma lalwa din, Omar radiyallahu anhu dan so lepok, li dir, kisannla ki ena kas pe garde parmi zot, li dir zot met li dan biznes, friktifie li, pa net gard kas koumsa. Kifer? Parski se ou drwa sa. Se ou drwa sa. Me dan lalwa din, ser frer, ser, ena enn kiksoz ki apel enn qaida. Enn qaida, se kwa? Se enn moto. Enn moto, vedir ou aprann li koumsa, answit ou aplik li. Ki qaida? Se sa qaida ki dir سد الذرائع. الذرائع, c'est le pluriel de ذريعة. ذريعة vedir enn means, enn wasila, enn fason pou resi atenn enn kiksoz. Lalwa din dir nou, سد الذرائع, ferm sa laport la. Ferm li. A ki pwin nou pe revini la? Nou ena sink kiksoz ki nou bizin proteze nou. Parski se sa lalwa din ki'nn desann. Si mo trouv enn ant sa sink kiksoz la pe al et touse aster, mwa, antan ki enn krwayan, sa aksion ki mo trouv pe ale la, mo pou bizin sot li anplas aster. Mo pou bizin ferm sa laport la. Mo pou bizin ferm sa laport la. Se pou sa ki Ibn Qayyim rahimahullah li dir, باب سد الذرائع ربع الدين. Kan enn dimoun inn konn sa sink lalwa, obzektif din la. Answit, kan li konn bann kiksoz ki kapav detrir sa, li aprann kouma aret li, li'nn konpran enn kar dan sa din la. ربع الدين. Ser frer, ser, pou azordi, nou amenn de ayat Koran pou nou terminn nou khoutba, e inshallah lot semenn nou pe kontign li. E inshallah lot semenn nou kontign li, dan ki fason? Pou nou kone ki li enn devwar de sakenn parmi nou. Kan nou trouv sa sink kiksoz de lalwa din la pe et bafoue, kout ke kout, mo pou bizin aret li depi aster la mem mwa. Se pou sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم. Pa maltret bann ki ador lot ki Allah. Parski san konesans, kisannla ki zot pou atake zot? Zot pou atak Allah. Ou kone letan ou pou dir sa non-mizilman la, ayo to ador tel, tel kiksoz, tel, tel kiksoz. An retour, ki li pou dir ou? Be twa, laskor, to fer. Be pou to pa bizin tann sa koze la, ki to bizin fer twa? To finn ferm laport lemal la, wi non? To finn ferm laport lemal la anplas. Pa les li arive, answit to pou al koze, to pou al explike. Ferm li depi aster la mem. Konbien kiksoz nou ti kapav fini anpese? Kan mo ferm mo labous oubien mo blok mo bann ledwa, se bizin koz lor ledwa, mo blok mo pous, konbien kiksoz mo ti kapav fini سد الذرائع, mo'nn fini ferm sa laport la, pou sa lemal la pa arive. Kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou, E la, kan li pe dir nou pli presizeman, li retourn avek nou bann ser, ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن. Kan to marse, pa fer to talon tape. Pa fer sa. Ki fer? Parski talon la, pa enn problem li. To talon pe tape. Me selman kouma to talon tape, bann la pou vire pou gete nou. Wi, non? Bann la pou vire pou gete. Donk, kan inn ferm laport la, la, fini, fini anpes to talon tape alor. Si dan to pe marse, to pe fer koumadir souval deryer loz. Aret li depi aster la mem, san soulie la. San soulie, san sabo la. Ki fer? Parski sa lamars la, to pe al tom dan enn interdiksion. Parski sa dimoun la, kan pou vire pou gete, ena to par ladan alor. Pa zis dir, "Ayo, sa ki gete sa," to'nn provok li pou gete. Parski sa son la, ki fer finn dir enn madam pa met parfin kan li sorti? Ki fer? Parski se pa enn madam mousalman, ayo, enn madam mousalman ki, li kapav ena bann mankman ki, on dirait, ena kiksoz. Non, pa lakoz sa inn dir twa sa. Inn dir twa koumsa, pa met parfin la, lakoz to ferm sa laport, sa lemal ki, kan sa misie la pou santi, li dir, "Kala, ferm sa laport la depi aster la mem twa." Sa se parmi bann lexanp, ser frer, kouma nou dir, se bann lalwa ki vini, me sa ki pou avek nou, se kwa? Se dan din, kouma inn montre nou, pou nou ferm laport, pou pa les sa sink lalwa din la et bafoue. وصل الله, nou demann Allah subhanahu wa ta'ala dua pou fer nou vinn parmi bann ki vreman konpran so sink obzektif ki li'nn amene dan tou so bann lalwa din, afin ki atraver sa, ser frer, nou protez lalwa Allah. Afin ki atraver sa, mem lor enn ti scale, lor enn ti paramet ant nou, nou kone nou pe protez lalwa Allah, parski tou so bann aya, tou bann parol so profet, inn vini pou protez sa sink kiksoz la. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قوموا لصلاتكم.